Hauzik Miamda TOMTV ki maikai degi breaking news pizari hauzik asi COVID-19 na malem sin bathungna pirak liba safu sida Manipur gi oina lamdam asi gi oina kari karam phibam da leiri bage haibasi miamna khangning duna leiraba matamni hari basida hauzik gi oiba akhoi gi phangjaba report ta ngasi angan bayukta mioi ahum positive oina phangle haibagi report akhoi da leire mioi ahum asi ngarang akhoi gi rims ki VRDL da test tawkiba mioi chahumga kulhumdoi adu gi manungda mioi ahum asi positive oina phangmani hari Dr. Khoirom Sasikumar Mangang, Additional Director and Spokesperson, Health Department Manipur na thorak pachero lamana akhoi de khangan birakpani masi matungina akhoi hauzik lairiba Manipur da lairiba total case asi kunthra ga mapanni masi gi manungda mioi mari recover tawgraba tungda active oiriba case asi mioi kunthra ga manga active oiduna leiri ningsing bayai ngarang su akhoi gi rims ki VRDL da test orba matungda ayukta mioi ani aduga nungthilda mioi ani punna mioi mari positive oibe hengalakibani aduga ngasi asina ngasi ayuk phangba pawda mioi ahum asi positive oibe hengalakibani Manipur gi mapanda panduna leiriba iraicha sing asibu Manipur lengakna hanba leitana train amasung flight ki khuthangda Manipur tamna pusalakpadi leptri ngasi ayuk anganba pung 9 taba matamda Hyderabad tagi Jiribam tamna lakpa train adu khoi Jiribam da yorakre Jiribam da pung 9 taba matamda yorakre hariba train asiga tharagadi Manipur da hauzik Manipur gi mapanda panduna leiriba mioi sing porakpa train asi taragani thoi suba train oigadoribani hariba train asi da yorakliba mioi masing asi chaniga yangkhaini thoi yaurai punna hariba chaniga yangkhaini thoi asidagi chamaga kunthra amana nupani aduga chamaga taramanga amana nupini loinana taret amadi minor ni angang ni Flight ki oina ngarang Imphal Airport Imphal Bir Tikendrujit International Airport ta ngarang takiba flight masing asi flight mari ni aduga punna 488 passengers hariba flight asida yaroktuna Imphal tamna lakrabani Imphal yorkrabani masigi matungda ngasi gi oiba pogdamda ngasi asi Indigo flight ama akoida lai aduga flight ama chatkibani flight ama lakpasida akoigi 151 mioi chamaga yankhai mathoi Imphal da lai aduga mioi yankhai taruk amana chatkibani loina na Air Asia gi flight asida chamaga yankhai mapan mioi chamaga yankhai mapan lai aduga mioi taraga taruk amana chatkibani loina na Air Asia gi oina khoigi Kolkata dagi Imphal tamna lakadaba flight adudi khoigi cancel tawkiba maramna hariba flight asidi Imphal yongna lakpanga muidori Hiramasigi matangda camera person Loyang ambu chungkham go loina na podom jariba Onel Sambanduram Times of Manipur News Imphal